To jest fragment filmu Kantpol. No cześć Lucjanie! Jak idzie praca? O pieronie zania, widzisz opie. Przesuń, No. nie widzę taki czysty. Cześć Lucy. No. Lucek, mamy sprawa. No gody. Powiedz ty mu. Słuchaj, Jork przywiózł z trasy dzieła. Nie tirówka. Nie tirówka. Takiego boroka, cigo straciła robota normalnie i tak łazi, wiesz jak ją leczona. No ale zostawić na drodze. Tak my pomyśleli tutaj u ciebie. Tu na szezlongu. No. Zamknie się, bo worka będzie... I tak chodzisz spać do domu, nie? No. No to co może być? Mocno pewny, ale pod jednym warunkiem, Gili. I to musicie oba wiedzieć, że mi jutro takie rzeczy z gruby przyniesiecie. Ja czuję, do podubania ja muszę coś mieć. O, Dobre, no nie ma sprawy. No rano będziemy jeszcze. No, coś, no. Nie nabierzemy. Dobre. Wiele konkretnie, wiele. 3. Dobra. Jork, dawaj. Cześć. To właśnie Tadeuszka. Fajny grywcu. No to, Jork, no to bier ją tam. Dobra. A ty co tam? On jest z nami, Dzień dobry. on jest z nami, to kolega, wiesz? A zerknąłem, no to trudno się oprzeć wrażeniu, że to jest coś niesamowitego. No. Jak widzisz, no jedni to w piecu polą, No nie a można z tego tego... jeszcze idzie coś wydumać. No właśnie, tutaj taki coś, a tu taki kawałek węgla. No. O, Jarek, widział. Cześć. O, witam. Jareczku, a coś ty myślał, że wągelino do hajcowania służy, ja? Klub Filmu Niezależnego. Filmy śląskie i nie tylko. Zasubskrybuj nasz kanał na YouTube i zaobserwuj na Facebooku.